Kementerian Perhubungan di tahun 2023 ini mengampanyekan program dengan ngaran Zero Over Dimensi One Overload atau ODOL, yaitu terkait larangan bagi pengendara yang memiliki dimensi batas maksimal wan bermuatan melebihi ketentuan untuk beroperasi di jalan. Di Banjarmasin, program Over Dimensi One Overload ini diterapkan mulai Januari 2023. Kementerian Perhubungan di tahun 2023 ini mengkampanyekan program dengan ngaran Zero Over Dimensi One Overload atau ODOL, yaitu terkait larangan bagi pengendara yang memiliki dimensi batas maksimal wan bermuatan melebihi ketentuan untuk beroperasi di jalan. Di Banjarmasin, program ODOL ini diterapkan mulai Januari 2023. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Begjo wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu, 18 Januari 2023, memadahkan ada beberapa upaya yang telah dilakukan sejak tahun 2022 lalu, yaitu mensosialisasikan program Zero Over Dimensi One Overload kepada owner perusahaan wan kepada 1.500 kendaraan, agar pelanggaran over dimensi wan overload nang banyak terjadi di tahun 2022 kada terulang lagi. Jika nantinya didapati ada kendaraan nang melebihi dimensi over dimensi wan overload, maka akan diberikan surat keterangan kada lulus uji kir, maka kendaraannya kada bisa beroperasi. Bila tetap memaksakan untuk beroperasi, maka akan mendapat sanksi tegas. Kita ya, bukan pemerintah Banjarmasin, tetapi pemerintah Indonesia ya. Untuk zero odol itu diberlakukan 2023 per Januari. Sehingga ini bukan pilihan, tapi mau tidak mau harus kita laksanakan sebagaimana arahan Pak Dirjen Perhubungan Darat tempo hari yang dilakukan di Solo. Sehingga Banjarmasin dalam ini mendukung terkait dengan zero odol 2023. Jadi ada beberapa upaya yang sudah kita lakukan. Ya, sebelum 2023 kita sudah lakukan. Jadi sosialisasi ya, terutama sosialisasi kepada owner, apakah itu perusahaan, dan ini lebih banyak ke perusahaan, kita lakukan sosialisasi. Kurang lebih ke 1.500 ya, 1.500 ya, kendaraan ya, sudah kita berikan sosialisasi, sehingga di tahun 2023 harapannya yang di 2022 katakan melanggar kelebihan dimensi tidak lagi kedapatan di 2023. Slamet Begjo menambahkan, pengawasan wan penertiban program Zero Over Dimensi One Overload akan bekerjasama dengan jajaran Satuan Polisi Lalu Lintas untuk pemberian sanksi.